Solchahte bung 9. Jesu Christa dia sol hinkho kikhel. Chang 1. Saul vang chu Pakai seijui ho gihsal le that dingin ahai hai nalaiyin, thempu chungnung henga achen. Chang 2. Chuche lampi tahsan chan chu koi hijongle amumu, numei jong pasal jong akana Jerusalem a ahin kai theina dingin Damascus kikhopna hoa dingin lekha agathume. Chang 3. Chule achele Damascus kho alhun ding konin phulou helouvin vana kon vah khatnin avel asalvah soh jengin. Chang 4. Chuin ama tola alhun, chule ajah a, Saul, Saul, nangin ibola suhmang dinga neibolset jing ham? tia kisei o ajan ahi. Chang 5. Chuin aman, Pakai, nang koi nahim? atile aman, Suhmang dinga nabolset Jesu chu kahi. Chang 6. Ahivangin thouvin lang khopi sunga luttan, chule nabol ding nakiseipeh ding ahi, ati. Chang 7. Chule alhonpi ho chu paolouvin adingun, o vang chu ajauvin mi koima amupouve. Chang 8. Chuin Saul tola kon chun athouvin, chuin amit ahahsah le ima amutapon, akhutnin akaiyun Damascus a chun apuilut tauve. Chang 9. Chuin khomu louvin ane lou, twi don louvin ni thum aumin ahi. Chang 10. Damascus a chu amin Ananias atiu seijui khat uma ahin, Pakai chun akimusah in ajah a, Vo Ananias, atin ahile aman, Ven Pakai, hikoma kaum nai, ati. 11. Chuin Pakai chun ajah a, Kipatdoh in lamjang atiu khosung lamlena khun gachen lang, Juda ina Tarsus khoa mi amin Saul atiu chu gaholin. Ijeh inem itile ven, ama ataopeh tah ahi. 12. Chule aman mi khat amin Ananias ahunga kho amu theina dinga alu chunga akhut angap amui, ati. 13. Ahivangin Ananias in adonbut in, Pakai, keiman chuche mipa umchan Jerusalem a nangma mitheng ho itobanga khoa abolseh je thu chu mi tamtah a kona kajah ahitai. 14. Chule hikoma jong nangma min pan jouse kan dinga thempu pipu hoa kona thu anei ahi, ati. 15. Ahivangin Pakai chun ajah a, Chetan, chidang namdang ho heng le leng ho henga chule Israel chate henga kamin polut le dinga ama hi kamanchah lhen ahi. 16. Ijeh inem itile aman keima min jala genthei hesoh ijat athoh ding hichu kavetsah ding ahi, ati. 17. Chuin Ananias chu agachen, ina chun alutnin, chuin alu chunga akhut angamin, Sopi Saul, nahunga lampia nakimusah Pakai Jesu chun kho namu theina ding le Lhagao Thenga nadimna dinga eihinsol ahi, ati. 18. Chuin chupettah chun amit a konin lip tobang ahung pullhan ahile kho amutai. Chuin ama akipatdoh in baptize achangtai. 19. Chuin an anen atha ahattai. Damascus khopia Saul in kipana thupha aseiphong. Chuin ni ijat ham Damascus a seijui ho toh aumkhom tauve. 20. Chuin chupettah chun kikhopna intina Jesu chu Pathen Chapa ahi ti chu asam le paitan ahi. 21. Chuin athusei ja jouse chun kidang asa lheh jengun, Jerusalem a hiche min pan ho jouse sucheh a chu ama hi hilou ham? Chule amaho chu kanchoma thempu pipu ho henga kailut dinga hikoma hung ahime, atiuve. 22. Saul chu la athahat akhang cheh cheh in, hichu Christa ahi mong monge ti photchetna aseijin, Damascus a um Juda ho chu anelkhup jin akisudongsah jitan ahi. Juda mihon athana diuva kona Saul ajamdoh. 23. Chuin ni tamtah jouvin Juda ho Saul that dingin akihousom tauve. 24. Ahivangin agutuhnau chu Saul in ahedoh tai. Chuin amahon ama chu athah theina dingun sun le janin kotpi ho jong chu angah jiuvin ahi. 25. Ahinla aseijui hon janin apuijun, bomin kul panga agakhai lhatauve. Jerusalem khopia Saul. 26. Chuin ama Jerusalem alhunin seijui ho toh kiloi ding agon ahile, amahon ama chu seijui khat ahi ti atahsan lou jeh un akicha tauve. 27. Ahin Barnabas in apuijin solchah ho henga apuilut in, ajah uva lampia Pakai amu a, ajah a thu asei chule Damascus a hakat tah a Jesu min ahillhang le chu aseitan ahi. 28. Chuin ama amaho chutoh Jerusalem a alut le apot leuvin, 29. Pakai minin hakat tah in ahillhang len, chuin Greek gam Juda ho jah a chun thu aseijin, aneljin, ahin amahon ama tha dingin agotauvin ahi. 30. Chuin sopiten hichu aheuvin Caesarea a apuilha suh un, Tarsus khoa asolmang tauve. 31. Chutichun houbung chu Judea gamsungse le Galilee gamsungsea, chule Samaria gamsungsea adettah cheh cheh un, mongtah in aumtauve. Chule Pakai gingin Lhagao Theng lungmonsah in aumun apung tultul tauve. Aeneas kitinu kiboldam. 32. Chuin ahitin ahi, Peter gamtina avat le avat len Lydda a um mitheng ho hengsana agalhung suh tai. 33. Chukoma chun mi khat amin Aeneas atiu, alangthi jeh a kum get ajalkhuna lum agamudoh in. 34. Chuin Peter in ajah a, Aeneas, Jesu Christan nadamsah ahitai, thouvin lang nalupna kisemin, ati. Chuin chupettah chun ama athoudoh pai jenge. 35. Chuin Lydda cheng jouse le Sharon a cheng jousen ama chu amuvin Pakai lama akihei tauve. Dorcas kichohing kit. 36. Joppa a chu seijui khat uma ahin, amin Tabitha, hichu Dorcas tina ahin. Amanu chu thilpha bol le mi thilpeh a bulhing tah ahi. 37. Chule ahitin ahi, hiche pet chun ama chu anan ahile athitai. Chuin amahon asilun indan chungnunga alupsah tauve. 38. Chuin Lydda chu Joppa komnai ahijeh chun seijui hon chua chun Peter aume ti ajauvin, ahenga mi asolun, geisang louvin kaheng uva hungin, tin ataovun ahi. 39. Chuin Peter akipatdoh in amani chutoh alhontai. Chuin alhunin amahon indan chungnunga chun apuijun, meithai ho jouse chu akimvela adingun, akap pumun sangkhol pon Dorcas in ahin laiya abolpeh u chu avetsah ui. 40. Ahivangin Peter in amaho chu abonchauvin apotdohsah in, adilsun ataotai. Chuin along lama chun akiheijin, Tabitha, thouvin, ati. Chuin amanun amit ahin hahsah in ahile, Peter amu phat chun atoudoh tai. 41. Chuin aman akhut apen akaithou tai. Chuin mitheng ho, meithai ho akouvin, amanu chu ahingin apetai. 42. Chuin hichu Joppa khoa jouse chun ahesoh tauvin, mi tamtah in Pakai chu atahsan tauve. 43. Chuin ahitin ahi, Peter chu Joppa khoa savun sem Simon ina ni tamtah aumin ahi. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.